Katunukene on leitud. Hunt on juba vist armumine. Sulle? Natukene, jah. Nii kui tumest taas. Nüüd ma tonti. Vaada küllas pilt siit niimoodi tuleb. Nüüd ma tonti. Ma ei jää ka. Ta ei siis see on kuus, see on kille. Kuule, siin on päris turskad kuused, vaata. Nagu oleks mingi... Kuule, see on ju emanu tihe ja vaata. Oh, lahe piik! Oi, ongi. Ära sisse mine, kukud sisse. Vaata, et sa ise sisse sinne ei ole.